Félicitations aux deux candidates. Les candidates 7 et 12. Māuruuru maitaʻi.